Hello, sopi u le naote, dama hinkho naman jing u hinam, kei jong kadam jingin. Tuni hin, Theichang Lhembang Lungsetna, Thilha Nungah Nun Eihung Vilna Thusim kiti, isopi pau, Chochon Haokip, aman ahin sut thusim ngainom tah khat ahi. Tun, aman ahin sut bang bangin, athusim langa lut kit tau hite. Masang lai a chun ipu ipate khanglai a chun, thilha sangah te toh ana kihou thei uvin, vop jong ana kivop jiuve. Chukiu chu hipon, thilha ten boltheina ana nei jiuva chun ana jauvin, hou jong ana hou jiuve. Pathen tin ana hou uvin, phattheina le damtheina ana kithum jiuve. Athum bang uva chun ana mu kit uvin ahi. Thilha pasal hon mihem numei ho ana deicha jiuvin, thilha numei hon jong mihem pasal ho ana lungset ji ahi. Thusim khat na chun hitin akisei e, thilha nungah khat le mihem gollhang ana kingailhun in, akingailhun asan jeh a chun, thilha nungah nu ten achanu chu mihem akisosah in, mihem gollhang pa toh akichensah uvin ahi. Chubang a chun thilha gollhang hon mihem nungah ho ahung hel jiuvin ahi. Thinglhang a akacheng uvin, insung mi lah a dinga alhum lang akihi jeh chun, natoh ho akibol thei pon, natoh lai le boh a kachang a chun kaum jin ahi. Kanao hitoh kakisang khat lhun jeh chun, kichep khompi ding kanei ji pon ahi. Kachang a chun kakichem jin akah le, kanute natohna a sun nisat noi in kaum jin ahi. Nisa kadou lel teng kakap jin, boh a kaum jin, kaum nom kit ji pon ahi. Kicheppi ding mi kangaicha jin hinla, kicheppi ding bei in hinkho kamang jin ahi. Nikhat sunin numei chapang khat kakoma ahungin kin jong kidang kasan, hoitah a kaven kin jong kahoupi tai. Hichun kin jong, koi toh nahung ham, nang koi na kati le, numeinu in jong kachang a kahung ahi, he u. Nachang a lungmong mo tah a naum chu, kanu toh naum chan kavet jou lhun lou jeh a kanun eihin sol a kahung ahi e. Nachang a kicheppi ding navaimo jeh a kanun navet jou lou ahi e, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, nangho lou hoilai ham kati le, numeinu in jong, igal a lhang khu ahi e, ahin tin, kin jong, ama seina lhang suh chu kaven ahile, min lou avat in, hibang se asah uvin, mi thum ham khat in na atong uvin ahi. Hichun nalou u chu agamlha e na, ibola min chang tu tah a nanghon lou navat pan u ham, kati le numeinu in jong, u chun, keiho kapa damlou jeh in phaigam a lou in a kajensah uve. Achuti jeh a kalho gei u ahi e, ahin tin ahi. Kin jong kadong kit in, namin ipi ham, natong khu koi koi ham, kati le, numeinu in jong, kei min Ningcha ahi e, ka upa, kanu le kapan na atoh u ahi e, ahin tin, o, hung o le kichem tai te o, katin, kakichem khom lhun tan ahi. Chapang kichem in, kakichem lhun in ahi. Kakichep lhun chun, thingjung ho jong achat thei in, keipi lim ho jong achat thei in ahi. Nupi khat in chang asem in gari ho jong alhai lele in ahi. Kakichep lhun chu anom val in, ho le khang kana he lhun pon ahi. Kanute eikou kou jing in hinla, kahou lou jeh chun, ka upa kei ve in ahung in ahi. Ka upa ahung phat na chun Ningcha chu window a alut doh in, alou lam u ajon in, bye bye eihin bol tan ahi. Chuin, ka upan, kachang a ka um a lungmong tah a kun jeh lang kavet chu alung adong in, kavetna mun chu ave in, ima amu poi. Alungdon man a chun eihin dong in, nao, ipi navet ham, nalunglut dan chu ahin tin ahi. Hichun keiman jong, hiche lai a khu gari jong lhai in, sakei bahkai jong aum in, chule nupi changsep jong aum e, ache lele thei uvin, akihou thei uve, nang nahung phat na athip chet tauve, changsep nupi jong akisel mang tai, katin ahi. Hichun ka upa in jong, chu ima aum poi. Mitphe louva thil ivet le, akilopi le, alim amel akilo atam e, ivet vet le achat thei a kimu ji mong ahi e, ati. Aban kasei be tapon, kalungdon man a chun, Kakichepna lhun kavetsah in, ahivangin ima amupon ahi. Chuphat in vutsa kakhut den lhun tan ahi. Nilhah kamangin nupa khat anu le apa ahungin, hitin asei lhun e, chun, ipi jeh a nengcha kichepna mei a nahalhah a, ka uinou khat jong natha ham, tun nanao kichepna ding ima aumpoi, kintah in ngaidam hung kithumin, achuti loule nahin lou ding ahi e, ati lhun tan ahi. Hichun ken jong, he nu le he pa, kahin nom e, lunghang lhun jongle chun, nei ngaidam lhun o, tin ngaidam chu kathumin, kasei sei jingin, lhase tah le kapumpuma ngaidam o tia kasei chu atah jong kaseidoh tan, kapan eihin kou khangin ahi. Kahung khahdoh a chun kamang chu kagelgel jing e. Chomkhat mu theilouva kaum jouva chun, nengcha le a upa ahungin, kavet chu nui hiuhiu chan aumin, ahoina kamudoh tai. A upa toh kabuh uva chun, akichem lhunin, suhlhai toulhai atho lhunin ahi. Kho ahung vah chun aum lhun tapoi. Sunin nengcha ahung kit tan, kakichem khom lhun e. Keini jong kahung kimai ngal cheh cheh lhunin, chuphat na chun nengchate buh langa che dinga chun kakihoulha lhun tan ahi. Nengchate buh langa kapot ding chu kanute koma kaseiyin ahi. Kanu koma hitin kasei e, he nu, kagapot ding ahi, kati. Nengchate in langa kache ding kaseidoh poi. Chuin nengchate buh a konin akho u kache lhun tan. Amaho kho chu town sung tobang ahin, nehthei jong kakichoh lhunin, kahung kile lhun tai. Nengchate in chu anom behpon, akhosung uva dinga agenthei loi hiuvinte. Kahung kile lhun a chun nilhah langa chun kahung lhung lhunin ahi. Ka unu Bohonin ahungin kei imu a chun a imu eihisah in, ka imutna a chun pon eisilpeh in ahi. Buh kalhun chu kanute jong ahung lhung tauvin, buh sunga thil gimnam ajauvin ahi. Kei chu eina uvin ahile gamsa jun kanam tan, chuphat na chun kapan eikisilsah in ahi. Tuni kapotdoh e, ati a chu, sajun ho akisuhkhah hinte tin kapan aseiyin, imadang aseibe tapoi. Hitichun hinkho ahung kimang toupeh in, nilhah khat hi jan pung 12 donin eihung vilin, kakhangmang tobanga chun eikikou gin kajah in, ka imutna a kona chun eihung kikou kou gin chu kangaiyin, khatvei nivei eihung kikou chu kajah in, hinla kahou ngampoi. Pute pate hon mi umlouna mun, munthip lah a min in kou le akimoh houhou ngaipoi, ajeh chu thilhaten mi akou jiuvin, akihou khah le akithi ji e, ana tiuve. Chomkhat kangai kitna chun kei eikikou hi chu kahechen tan ahi. Chuphat na chun window a pat a kaven ahile nengcha toh aloinu ahung lhunin ahi. Jan pung 12 langa chun kei room a kanuikhom uvin ahi. Aumdan chu kho kahetlou vanga chu kanui gin u chu ana kithong ana hi e. Kanui a chu numei o jong ajauvin, midang a dingin kichat tijat umtah o ahi, hinlah ken vang kahedoh poi. Ka unu ahungin eihung phoh e. Angol thim banga, jan thim, jan lai a, nachanga nuinui nahi ham? Numei nui gin kithong najah lou ham? Ahin tin, keiman jong, kei la kakichat ajeh chu ka room a nengcha toh aloinu um ahi. Nengcha kavet le silent sign eihin bolin, kei jong ima heloupi mo a kanui jah a le kanui hi bouve, koima nui gin kajapoi, kati le ka unun, jan a mo nuinui hi o, min angol nahisah ding ahi, ahin tin, keiman jong, henge, nui taponge, katin, ka unu room a akile tan. Chuphat in amani thah ding kachedoh uvin, lampi a kakihoulim lhon tai. Hichun keiman jong, nao, tua hi hoilam najot lhon ding ham, kati le Nengcha in jong, tua lou lam kajot lhon lou le koi koma kagil lhon ding ham, nang koma la nangin neigeisah nom pon natin nale, ahin tin. Keiman jong, cho cho, gih in kiti jongle gih nom pon nate, ka inu anop lou dandan nahet chula, nakichat lhon lou ham, katin ahile, Nengcha in jong, ipi kakichatpi ding ham, kaloi kagol ho toh kakilhon diu ahi nai e, ahin tin. Keiman jong, ipi jeh a jan a nahung va ji ham, min namusit ding ahi e, kati le Nengcha in jong, nang koma kahung hi chula, kahung jeh jong nahet nailou ham, ka umchan le kahin dan a jong kilangdoh jou nailou ham, kahung na nangin jong nahet jou lou le numei kin ipi kasei chom ding ham ahin tin, keiman jong kaga nuijin, nao, jan vah ji hih o, nang seilou chu ipi ti kahet ding ham, katin. Ground kaphah diu phat na chun Nengcha in jong, he o, nang kile tan, kaloi kagol hon eingah tauve ati. Kei jong kahung kile a chun huilhi niam hiu hiu ahung nung in, kakihei le Nengcha le aloinu chu anom lhun tapon ahi. Nilhah seh in ahung leng ji lhun tan ahi. Chuphat in jan le kapotdoh jin ahile ama hung toh akitoh chet chet ji tan, ka unun jong eigingmo jin, thilse bol eihisah in guhthim a chun eihung jui ji e, imadang kabol pon, ground kom kapha jin kahung kile ji tan ahile, ka unu alungdong ji tan. Nilhah khat ni kei jong Nengcha thah ding kahung doh tan ahile, ka unun eihin kou tai, jan seh le ground lang a ipi nagabol ji ham, ahin tin, keiman jong kaga phah maimai ji ahi bouve, ipi asetna um ham katile, ka unu in jong, nang jong hi akivoppi nei ho nahi ngam hitam, jan le aphat kitoh chet chet in navah jin, ahin tin. Nengcha ahung nui hiu hiu vin ahi. Hichun keiman jong kaga che e katin, kaga thahdoh kit tai. Nidang bang bang in kathahna chan kaga thah jin ahi. Hitichun kahung kivop vop jing lhun phat a chun, kahung ketna lhun apilhing cheh cheh tan ahi. Kivop dan jong ahung lamdang cheh cheh tan, kivop dan jong ahung pilhing tan. Masanga chu tahsa a kivop ji ahi. Abanin lhagaovin eikivoppi pan tan ahi. A inva jong kahung geh ji tan, a inva kageh sunga chun katahsa dammo in aum jin, kalhagao vang chu ama toh akivop jingin ahi. Kahung dammo jing tan, lou lah a in jong kadamdoh jou ji pon. Amama macham a chun kadam jin ahi. Ka unun eiginmo phat na chun kanute akouvin eiumpi tauvin ahi. Nikhat hi kavah khom lhun tai, ni nga lang kaum lou phat in, in lam kakile a, in kalhun kon a chun katahsa chunga mihem gimnam anam tapon. Gamsa nam anam phat na chun katahsa chu uicha thisan ana sunkhum tauve. Chuin kitoh chet ni a chun in kot kahung lut got lhun a chun Nengchan, Phe phe, anamse val e, hiche insunga kihing jou ponte, ana akisim in, hiche mihem tahsa jong hi a-ap tai, kakidah e, he o. Nachanga lut tan, atin, ama lohsoh pum a chun akile tai. Mihem tahsa chu kavet le, kei tahsa ahi, thisan ana kisunkhum in ahi. Kho kahin hetna chun, kanu kakoma tou chu kamun. Aman jong eihin houpi in, Boi, ipi nati ham, ahin tin, keiman jong, Heno, ibola kapotdoh kah a thisan neina sunkhum ham? Nengcha ahung lut ngam poi, namse asa val e, kati le kanu in jong, Boi, hoilai a nache lhun ham, ahin tin, Nengcha chu koi ham, ahin tin. Hichun, Heno, Nengcha te kho a kache lhun in anop dan, eiho lhanga hitobang kho nom le aloupi um lam kahedoh poi. Light jong avah in, gari jong asun ajan in, alhai lhai jing e, Heno, Nengcha jong insung lutsah ji taona, kin kathoh lel ji val e. Kanun eingong koi in, Boi, mu theilou toh nanu iti kihou hen neiti ham? Kamounu ding chu kamu nom in kamu thei poi. Kamou chu min hung ve nom le ipi kavetsah ding ham, ahin tin, keiman jong, Heno, namu lou ham? Hibanga melhoi mouva nei dinga katin ahi. Kanu ka-ang koi in, kakikah to lhun tan ahi. Phat le nikho achal jingin, khankho jong akem jing e. Nilhah khat hi Nengcha kakoma ahungin ken jong, Nao, neihung vil hi kakipah e. Neikivoppi jeh kalung among e. Nang neilungset kahe nai, ken jong kalungset nahe nai. Hinla, ipi jeh a kanu kapa nana kimusah nom lou ham? Neilungset tahtah le kanu le kapa namel kimusah in, katin ahile amanu jong akigel in, amit a kon mitlhi ahung longdoh in ahi. Hitin ahin sei e, He o, nanu napa te toh kikimuto le ikichen lhun ding, aphatsah lhun ding hinam? Kei eihing hoi nadiu vem? Na in uva kumkho a chengkhompi dingin eidei lhon ding hinam, ahin tin, keiman jong, ipi bola ama diu ham, ipi jeh a amou ding chunga khut alha ding ham. Ikichen lhon le, ichen khom diu hi chu la nao, katin ahi. Chuin kei din ina um jong ahah in, kholai vah jong ahah in ahi. Christmas le New Year kichai phat in kapa thusah dungjuiyin, admission ding sum kilo in, kani a nin kavaikon doh tan ahi. Che, kachena mun kani a na, Marina toh kahung kingai lhon tan ahi. Jalei a kaum khom lhon a chun anom in ahi. Inlang kahung kile a chun, Nengcha mitlhi pum a chun eina lamto tai, ken jong, Boi, kahung vai lhon hi nang kipa lou ham, ibola namitlhi chu ibola nalonsah ham, ipi jeh a mitlhi a neilamto ham, kati le Nengcha in jong, He u chun, kei hi lungset mel a neimu lou ham, mihem kahi lou jeh a neidei lou ham, kakisonpi dan, ka-it dan nahet hilou ham, nahung ding kipah tah a ngah non tun, kipana khel in mitlhi joh kalamto tai. Koima dang jeh hipoi, nang jeh ahi e, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, ipi kasuhkhel ham nao, nang dinga kapang jing e, neisong lel hih o, katin ahile, Nengcha in jong, ahile ibola Marina toh nahung kingai lhon ham, kei chu ipi min a neimu ham, kahaosah thei lou jeh a neidei lou ham, ahin tin keiman jong. Hichun keiman jong, kadei e, kangai e, kajinu chu kanu le kapan amu lou ding le kagel thei poi, nang jong kigel them o. Nakimusah nom lou le, Marina toh kakichen ding ahitai. Kakichen lhon ding nanop lou le, nakimusah ngai ahi e, kati tan ahi. Hichun Nengcha in jong, Marina toh kichen ding thu hin sei tahih o. Kangainom poi, Marina toh nakichen lhon lou ding katha teitei ding ahi. He o, henu toh ikimuto le ipi sei diu vem, eihousi diu vem, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, ima sei pouvinte, nahung teitei ding ngai ahi e, katin ahile, Nengcha in jong, henge le, hung nange, ati. Nilhah khat hi kanao Nengcha jong smart thet in ahung kivon in ahung tan ahi. Ka inkom u ahin phah chu in kouvin ken kagapui tan, insunga kapuilut in, insung mite toh khut salam akibol uvin ahi. Chuin kapan phatah in atousah in maicham eisimpeh lhon tai. Bible aladoh in, Bible chang ho chu asimin, Nengcha chu akithingthing jing tan ahi. Taona kaman uva chun ahung pengdoh jah jing tai. Ahung pen chu mihem o chang ahitapoi. Kichat tijat nan insung alo dim tai. Chuphat in kanun jong, nang thilhanu mihem lah nalhat theilou nahet a, nami nasa kivet inlang kichenpi tang. Mihemte toh kicheng thei nahipoi e. Najahcha lou ham, mi hin dandan a hing theilouva ipi nahung bol ham, atin ahi. Hichun Nengcha jong mitlhi lungpum a chun, Henu, neingaidam o, nachapa lungset kachan jeh ahi e. U chun, theichang lhem bang lungsetna neichan ham? Tun paomon kaum tai, ahin tin ahi. Hichun kanu in jong, kintah in vot mangin, hiche insunga um thei ponate, ati tan ahi. Hichun Nengcha in jong, henge henu, che tange, ati. Mitlhi lungpum a chun kot lang ajonin ache mang tai. Nengcha potdoh nung a chun kanun, Boi, kichenpi ding got dan, ajeh chu amaho khu tonsot a damun a um ding ahiuve. Nang vang Jesu jal a tonsot hinna nanei ahitai, avelin damun lutna ding ngaito hih in, ati. Kanun eivailhahna kamcheng kaching jingin ahi. Ajingin Nengcha kimuto ding eihung kouvin, kachen kakihoulim lhon tai. Hichun Nengcha in jong, U chun, kei la nangho ina hung jinei thei kahipon, hinla kalungset nan la kalhakang jou poi. Nagel thei le kin nang joh nakipui ing kating, eiho ina nachensah tange, ahin tin ahi. Hichun keiman jong ahithei lou ding thu sei hih in, keiho chondal a pasal in numei kikipui ahi, numei in ajipa in langa akipui thei poi e, kati tan ahi. Hichun Nengcha in jong, U chun, nilungset lou hitam, nang bei in kei iti kalungmong jou ding ham, ahin tin ahi. Hichun keiman jong, kalungset e, kangai e, hijongle mihem le mihem in Amu theilou kichen ding chu thil hahtah ahi e, nei ngaidam o, katin ahi. Hichun Nengcha jong amai asan in, theichang lhem bang lungsetna, aga neh theilou lungset nei chan ham kathoh jou poi, ti jongleng, ei lhamon jou ding nang nalunggel mol tai. Haitan tin naobang kilhem in, che tange tin akap lha tai. Hichun keiman jong, Boi, khongai o, kati le Nengcha in jong, U Chun, kin nadalha jongleng, thingna louna chule Khohoi in vang kalungsetna thu asei jing ding ahi e. Kahin, kathi, kadam lai sung in nahetsah ing kating, naumpi jing nange, atin, alunghang puma chun, mitlhi puma chun ache tan ahi. Ama che a chun hui le go akithon ahi. Go jong aha joh in, hui jong ahat e, hinlah kakot deh poi. Nilhah jan a chun Nengcha kamun, lhavah noi a kapum puma avah le in, theichang lhem bang lungsetna hilou hile, kei gol ngai in changin leng ponge, U Chun, tuni tha ding katin, hinlah ka it e. Hui mut ding le gotwi kot ding jong kahin phal poi. Hin gel temo, ikilungsetna theichang lhem banga neh theilouva, mon manga kichai ding hitam, atin, kapum puma chun alengmang tai. Hiche a kona chun tuni gei in go ajuh jongle kalung ahel jin, meibol akai teng jongle kalung ahel ji e. Hui nun lai le katha anom jing e. Hiche hoa aum teng kalungset thilha nungah nu Nengcha kageldoh jin, kalung ahel ji lheh jingin ahi. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom le lungset tah in like, share, subscribe eina bolchih peh kit diuvin kahin temsoh kei kit uve. Aban ana ngah jing u hite.